खुलुमबायखा जत ताखुक तै बुसं तै o biduno nai tongnai jotno rangsakni ताखुक तै busong no fulano ani o YouTube channel ni bisingtui jotono no lamsogo jotono no khulumong yapharu hingke ताखुक तै busong norong bagui ang tini haino hai video tui phekya norok o video no nainen bagui chaitaloidi tei video no skip ta khaidi tini norong bagui o video tui phemini belai no important tei belai no nangkhukmani kok hingke norok o video no fulansi paithak jora norok continue chayawi nai tongbai jati hingke phaidi ang tini norong bagui tamo kok no tui phekya tei tamo topic no tui phekya phaidi video ni chenglai bokhago thanglaina hingke ang tini bo kok no tui phekya tei bo topic no tui phekya norok tini ni o video ni title thumbnail nugui no norok sawi manbai khana hingke obono ताखुक तै busong tabuk ni sini o tipra sikon sa hasteo gobang mano sini tipra sa bosong ni bisingo singer haikeba actress gobang mano tabuk ungbaikha norok bo saiman baina tei norok bo khona baina heda hingke ang tini o singer tei actress tongnai rokni kok no tui no tini o video sikon sa norong bagui swnambui tui phaimani se kokhe mo se takhuk tei buso tabuni sini tiprasani bisingo singer phanong thung haikaba actress phanong thung boroni bisingtui sung tabuk mungsaphano srungmung development kunu srungui manya tamni hinba tabukni sini tiprasa bosoni jara singer nei sabui tongnai rok norbo khonabaina bongni rwsamung kokthai rok je tabuk katal kokthai tubui compose khlaiui je rwsabui tongnai rok o rwsamung rok sini tibrasa sikili haikaba sikla rok no abo develop khainani rwsamung ya abo ongkha undevelopment khainani rwsamung se tabni rwsamung katalok norok kokthai rok saimana busuk bisiri kunu kaha meaning krui kunu srungjanai meaning krui kunu future life ni bagui srungjanai kokthai rok krui tabukni singer rok rwsabui tongmani o jorani rwchamung rok hingke oboni bagui no ang tini sini tipra hasteo sini tipra sarong ni bisingo jara singer nei rwsabui tongnai rok jara rwsamung kokthai no compose khaiui swnamui tongnai rok no ang tini norok no o video ni bisingtui sanani musungo norok tiprasani bosongo khoroksa rwsamung swinai haikeba rwsamung compose swnamnai wngui tongkha hingke norokni rwsamung swimani kokthai rok no jehetu sini tiprasa bosongo ha sikla sikli tongnai rok borokni life development wngna tuikhe norokni rwsamung kokthai rok sidi takhuk tei bukso tabni rwsamung kokthai rok belekino selengma singsa tei belekino khonatokya belekino kunu srungjangnai mini rwsamung kwrui bisiri kokthai ha omturok mangno baksaba kokrong ni bisingo English bo
short short thebajak tongkha Hindi bo short short thebajak tongkha Bengali bo short short thebajak tongkha omdike de sini tibrasa bosong ni bisingo omdike de sing rwsamung silaina kokwa rwsamung sikya hangkai compose khlai hangkai srai nini kobro kok thaibai rwsamung sidi tei compose khaidi tahok tei buso nang rwsamung rwsabui tongkha kobrok ni phiaba a jaga o Hindi bo kisisa tongo English bo kisisa tongo Bengali bo kisisa tongo abo kunu chini tibrasa bosong ni rwsamung wngmani klaya tei rwsamung rok bo tabuk belek heno meaning khnatok ya wansugui naikha hingke lasima singsa beleno bisiri kok thai rok tabukni rwsamung jara swinai rok tei rwsabui tongnai rok bo oboni bagino jara tibrasa bosongni jara rwsamung swi tongnai rok compose khai tongnai rok please norok rwsamung sikya hingke wansukjaknai jaat tibrasa bosongo jara sikla tongnai rok jehetu nongni rwsamung bisingtwi life future nosto onyatwi development future bongni jahetu unnati khe norok rwsamung kokthai rok sidi haino biyangni bisiri thepai rikha English bo thepai rikha Bangla bo thepai rikha omri rokhai rwsamung sima bai sini tibrasa bosongo jara sikli tabuk tongnai rok lekha phora khai tongnai rok srogui tongnai rok kaham lama thang tongnai rok norokni o rwsamung kokthaini bisingtwi phano sini tibrasa sikla rok borok hamya lamao truk thagai mano tei hamya lamao truk klai thangai mano tamni hinba nongni rwsamung kokthai rok wngkha belekheno bisiri belekheno kono kaham meaning kwrwi belekheno obo wansukjaknaini meaning kwrwi hingke aboni bagino norokno ang haino hai sanani muchungo jodi no nung khoroksa rwsamung kwrung compose khainai kwrung wngwi tongkha hingke nung tibrasani future no naharwi tibrasani jeta thina no naharwi omtwi rwsamung rok kokthai swnamdi omtwi rwsamung rok compose khaidi tei omtwi rwsamung rok nung kwtal tubudi haino langka pangka break dance haino biyangni Orissa mane kwbangma oino jagani hasteni hai kereng murung rwsamung rok ha omdike norok tamlai tongkha omdike norok recording khai tongkha omdike norok otipra hao norok ekdom pungri tonikha phiaba nongni o rwsamung ni bisingtwi kwbangma no tabukno sini bosongni sikla rok borok tini bejoa lamao thanglai tongo obo norok kaham khai saimani nongni rwsamungni kokthai phano sini tibrasa bosongni jara chikon cherai rok tongnai rok lekha phora khai tongnai rok ba khayapun tongthung tini nongni rwsamung kokthani bisingtwi tini kwbangma sindal suta wngwi lamao klainani thangwi tongo hingke oboni bagino jara rwsamnai rok phangthung tei rwsamung rokno compose khainai rok swinai rok norok wansugui sidi ang omo hai rwsamung swnamkha hingke ani tibrasa dopha develop dang no omo hai wansugui sidi tini norok o bisiri khai swiwi rwsamung norok recording khai YouTube rogo dardawi omo bai sini tibrasa sikla rok jara lekha pora khai tongrok borok jibono phano borok bongni life no develop khaimanglak abo undevelopment lamao soginai tahuktai buksong hingke aboni bagino norok rwsamung swinai rok norok please norok kaham kai ekdom dophani soi tibrasa dophani rwsamung no norok swnamna khlaidi tei compose khainani khlaidi tahuktai buksong tei omo simia jara sini tibrasa bosongni bisingo sikli rok jara actress tongnai rok norokni bo kaisa kanmung sumung rok sense khaidi sini tibrasa culture ni dress no sumbui norok actress khaibo musabo ha video khaibo album khaibo norok sini tibrasa culture ni dress no chumbui tei norok video khaidi tei actress khaidi
tabuni ojorani actress nairok no borokni video rok no sung naina khangke kunu srungjaknai moto nukya jaga pen thore bare kanjak jean tight tight kanjak bwri rok hingke ba omo sini tibrasarokni mwsamung haikaba sini tibrasarokni culture dress diba omo ya takhoktai buso nung khoroksa actress bwri phorong toha chela phorong toha please dorokni character no tibrasa dofani system no tui follow khaidi norokni kanmung sumung rok tibrasa culture ni dress no tui norok chumbui tui video khaidi tei musadi takhoktai buso norokni o culture norokni o dress no tui norok video khayo album khayo short film khayo omo bai jibono sini tibrasa dofarokni cherai khnai rok jibono phano lam kambo borok himbi manglak norokni mwsamung norokni actress ni bisingtui no chela sikla bwri sikla lekhapora khaitong rok kwbangmano geranai kebangmano nostongnai kwbangmano hamya lamao klainai kwbangmano sindal suta podre pod jagao thangsokinai aboni bagui no jara tibrasa bosoni bisingo tibrasa rok jara actress tongnai rok bo jara video khaitongnai rok short film khaitongnai rok musai tongnai rok norokni kan musubung no tibrasa culture ni tui norok chumdi musadi video khaidi short film khaidi omose takhoktai buso norok ahaino phatarni borok rokni nukma hai tini tight tight kanui sakani khaja ekdom nukjakti khai omdikhe ning actress wngui omdikhe video khaiui omdikhe album khaiui omdikhe ning youtube o salbrum no upload khai tongha omobai tibrasarok ki mai masanai tibrasarok develop bodang no never jebrupano sin tibrasarok develop unglak norong bisingtui tebo khoi ngnai tibrasarok ni thinang tebo norong bisingtui tibrasarok ekdom hamya lamao kalaisugui thangnai tei ekdom sindal suta tomong sitra wajanani omo hai jagao se norongni o mwsamung tei norongni o actress je nglai tongmani abo bebakno tabukni generation ni jara bortomani chwrai rok jottono norong bisingtui no hamya lamao bebakno kolai thangbai dai hingka aboni bagui ang norokno paithogo haina hai sanan musungo jara sini tibrasarokni bisingo actress wngui tongnai rok video khai tongnai rok album khai tongnai rok short film khai tongnai rok please norok tibrasa culture no tui norok video khaidi swnamdi musadi tibrasa culture ni dress no tui chumdi album khaidi video khaidi takhoktai buksong go omono tini kaisa ang norokni bagui o video tubui phaimani takhoktai buksong hingkai o video ni bisingtui kaisa kainui ba thaisa thainui kok chaya hamya sajagui tongui mano takhoktai buksong tongmungno norokno kok thaisa thainui satani o chaya chuya rok sajagma tongkhai norok ano please nakar baidi ang norokno nakar sana tini video amsuno sinai takhoktai buksong tei norok video ni bisingtui tam srungmaka tei tam bujiwi maka ba tam sabi maka norok comment khainani tapo baijadi hingke jotono hambai jotono kaham korong susto tongbai jadi haina hai norok bai katal video malai phenai jotono no hambai।